Parmi les 20 désirs, à l'avance déchu, n'est-ce pas le plus fou, celui dont je me vante, de faire dans des mots tenir la mer vivante, avec tous ses secrets que nul n'a jamais su. Sans doute, mais pourtant, auprès d'elle et dessus, j'ai passé de longs jours d'extase captivante. J'en ai bu la tendresse et mangé l'épouvante. C'est ce que j'ai senti dans mes vers sans tissu. Pour un si grand tableau, certes, l'étoffe est brève. Hein, tout ce qu'on entend, ce qu'on voit, ce qu'on rêve, devant cet infini qui change incessamment. Espérer qu'on l'embrasse est un enfantillage. Bah, dans la goutte d'eau luit tout le firmament, et tout l'océan chante au fond d'un coquillage. Aussi bien, après tout, puisque je suis ici, en train de m'excuser au lecteur bénévole, qui jugera si mon espérance était folle, ou si mes orgueilleux projets ont réussi. Il faut de bout en bout que tu sois éclairci, avant que mon esquif ouvre l'aile et s'envole, en style familier, sans ornement frivole. Je vais pour mon audace implorer ta merci. Assez de mauvais gars, sinistre figure, mais je te renduquais quelque mauvais augure pour émetter sur moi les colères du vent. Je veux que ton souhait me conduise au mouillage et que ta voix sans haine au départ me suivant, pour bénédiction m'envoie un bon voyage. Et d'abord, sache bien ma louange, ami, que je ne suis pas, comme on dit, marin d'eau douce. Des tangués roulés, j'ai connu la secousse. Sur un pont que les flots balayaient, j'ai blémi. J'ai travaillé, mangé, gagné mon pain parmi des gaillards à 3 brins qui me traitaient en mousse. Je me suis avec eux suivi le gargarousse. Dans leur hamac et dans leur bocard, j'ai dormi. J'ai vu les ouvriers du large de ces bohèmes chanter leurs refrains et vécu leurs poèmes. Et tu verras ici des vers en maint endroit, lesquels furent rythmés au claquement des voiles. Cependant que j'étais de quart sous mon surroi, le dos contre la barre et l'œil dans les étoiles. N'aurais-je que cela? C'est au moins un pronostic. Une sincérité qui n'est plus ordinaire. Il est si simple, avec un fort dictionnaire, d'en extraire des mots, d'en faire un bon mastic,
et comme un pain tout chaud de l'offrir au public, sans dire les débris dont c'est originaire. Ce n'est point ma façon, mon blessor de mon air. Bien ou mal, mes tableaux ne sont jamais de chic. Est-ce à dire qu'en moi j'ai la science infuse? Ne me fais pas parler ainsi. Je m'y refuse, car j'en ai lu ma part, sur de papier noirci. Livres savants, surtout, même à propos de livres. Il en est un, ma foi, qui m'a mis en souci. Parlons-en, si tu veux, et que ça m'en délivre. D'aucuns m'ont demandé, étant presque aigrelet, et qui m'a sur l'instant rendu presque morose, pourquoi je risque en vers et qu'en si belle prose, à marquer de son sceau le voyant Michelet. Espères-tu mieux faire? Et n'est-il pas complet? Veux-tu donc ajouter des feuilles à la rose? Ce chien n'a-t-il besoin que de rimes on l'arrose? Labeur stérile. Soit, mais d'abord, il me plaît. Or, on fait de raison, je crois que c'en est une. Puis, ce qui me décide à tenter la fortune, c'est que nul homme, d'où qu'il prenne son essor, et si profond qu'il pense, et si haut qu'il résonne, n'accapare la mer et n'en fait son trésor. Elle est à tout le monde en étant à personne. Elle est à tout le monde en étant à personne. Il suffit de l'aimer pour avoir son amour. Et chacun en passant la fait sienne à son tour. Mais au moule d'aucun, elle ne se façonne. Et si, pour grand qu'il soit, celui-là déraisonne, qui voudrait l'enfermer en cave dans sa tour, de l'âme qu'elle verse à ses buveurs d'un jour, elle reste à jamais l'immortelle et chansonne. Pourquoi donc à son cœur ne pas mêler mon cœur? Pourquoi n'aurais-je pas ma part de la liqueur, la coupe intarissable étant devant ma bouche? Puis, il y a d'autres raisons encore. Ouais, Michelet, c'est un génie, un phare, égard à qui le touche. Je plaiderai portant ma cause comme elle est. Michelet à la mer a fait parler son verbe à lui, brûlant, haché, fiévreux, nerveux. Éclair et coup de vent, bon et langue de feu, rayon de miel doré, tranche de fruits acerbes. Beau verbe, mais le tien, ô mer, est plus superbe. Lorsque l'orage en rue te mord ton mufle baveux, t'empoigne à bras le corps,
t'arraches les cheveux et te les éparpilles au loin comme un tas d'herbe. Beau verbe, mais le tien, ô mer, est plus câlin. Quand le soleil sur toi se couche à son déclin, que ton corps frissonnant se parme à ses caresses, et que parmi les bruits lentement apaisés, tu t'endors alangui à de vagues paresses, ou passes en chantant des rêves de baisers. Et les marins, leur joie et leur mélancolie, Michelet a-t-il donc tout su, tout remarqué? Et la vue en retraite, et le mousse embarqué, et les partances loin de la douce jolie, et les nuits de bordée à terre et de folie, et les sombrages quand la carène a craqué, et les femmes en deuil attendant sur le quai, et les morts dont s'éteint la mémoire abolie. Il entendit et vit ce que j'entends et vois, aspect de ta figure et note de ta voix. Sans doute, ô mer. Pourtant, a-t-il tout dit? Non, certes. Dirais-je tout? Non plus. Mais plus que lui? Qui sait? Car j'ai la chance, pour toucher ses orgues vertes, d'avoir un pédalier qu'il n'avait pas. Mais c'est le vers, et rythme et rime, harmonie et cadence. Le vers souple, ondulant, multiforme, divin, mystérieux. Il a des secrets de devin pour accoupler des mots à la lointaine accordance. Vague et précis, léger et lourd, subtil et dense, il peut tout embrasser. Tout lui résiste en vain. Du pain de la pensée, il est le surlevin. À ce front ténébreux comme un éclair, il danse. Quelle plume jamais, plume d'aigle ou d'acier, ou même d'or, vaudra ce magique sorcier, qui rend forme, couleur, son, et le corps, et l'âme. Et là, battant de coups d'encensoir, imprudent. Pardon, lecteur. Pardon, Michelet. Je m'enflamme. Je fais du vers un dieu. J'ai tort. Mais cependant... Grands oiseaux voyageurs qui risquaient l'aventure de traverser la mer, jamais vous n'y posez. Et quand l'ouragan pèse à vos membres brisés, vous tombez sur les ponts où l'homme vous capture. Mais l'heureux goéland, la double nature, plane ou vogue à loisir sur les flots maîtrisés. À leur crête en fureur s'envolent mais des baisers, et leur dos arrondi lui sert de monture. Sur les vagues ainsi je veux que mes pensées
soit dans l'onde et dans l'air tour à tour balancés. Et, s'il faut l'avouer, voilà tout le mystère qui fait que le vers seul m'y paraît excellent. La prose, même mêlée, est un oiseau de terre, mais le vers nage et vole. Allez, mon goéland.